Halo sobat kicau, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa kembali di channel Bonjol Kicau. Ya, di pembahasan kali ini kita akan melakukan perawatan kepada burung ciblek agar burung ciblek ini bisa rajin berkicau. Kebetulan ini ada burung ciblek pemberian atau titipan dari Om saya yang usianya masih sangat muda, ya sobat kicau. Terlihat dari bagian pangkal paruhnya masih berwarna kuning, dan kalau kita perhatikan juga, warna bulu burung ciblek ini masih terdapat bulu-bulu trotol. Jadi, kita akan lakukan perawatan kepada burung ciblek muda ini agar si ciblek bisa rajin berkicau. Oke, sobat kicau, tanpa berlama-lama lagi, kita lanjut ya ke videonya. Nah, untuk melakukan perawatan kepada burung ciblek yang masih berusia muda ini tentunya tidak bisa kita lakukan secara instan ya. Tetap membutuhkan proses agar burung ciblek muda ini yang kita rawat bisa mengeluarkan performanya dan bisa menunjukkan kicauan-kicauannya yang kita inginkan. Tentu semua itu tidak instan. Harus kita lakukan secara konsisten dan Telaten jadi poin utama, atau poin penting yang kita perhatikan dalam merawat burung ciblek agar rajin berkicau, itu adalah kesehatan si burung. Karena burung ciblek yang tidak sehat tidak mungkin bisa gacor dan mengeluarkan kicauan, maka dari itu kita harus jaga kesehatan si burung ciblek setiap harinya. Mulai dari pagi, kita bisa membersihkan. Uh, sangkar burung ciblek ini, ya. Nah, ini saya akan membersihkan sangkarnya terlebih dahulu. Kita keluarkan makan dan minumnya. Setelah kita keluarkan makan dan minumnya, nanti kita akan keluarkan juga uh, tatakan sangkarnya atau tempat kotorannya itu, yaitu harus kita bersihkan juga. Agar si ciblek tidak gampang terserang penyakit, nah sebelum kita lakukan perawatan seperti ini, sebelumnya kita embunkan dulu ya burung ciblek ini sekitar pukul 5 sampai pukul 6. Nah, oke sobat kicau, setelah kita keluarkan makan dan minumnya, selanjutnya kita bersihkan tempat kotorannya ini ya. Nah seperti yang kita lihat di sini kotoran burung ciblek sudah mulai menumpuk. Nah ini harus kita bersihkan agar burung ciblek yang kita rawat tidak gampang terserang penyakit. Pembersihan sangkar ini bisa kita lakukan setiap hari atau dua hari sekali ya sobat kicau. Kalau bisa jangan sampai kotoran ini terlihat menumpuk ya atau menggunung karena saya sering lihat pada sangkar burung. Ciblek itu kotorannya menggunung atau menumpuk. Itu sangat tidak baik untuk kesehatan burung Ciblek kita. Setelah kita bersihkan tatakan kotorannya, kita masukkan kembali ya. Ini tatakannya dan kita jemur si burung Ciblek ini di tempat yang panas. Tapi sebelum kita jemur, kita berikan air minumnya dulu. Agar si ciblek tidak dehidrasi pada saat dijemur, tapi jangan kita berikan makanannya terlebih dahulu, ya. Kita hanya memberikan air minumnya pada saat penjemuran. Nah, oke, ini kita masukkan dulu ya minumannya ke dalam sangkarnya sebelum kita jemur. Nah, setelah kita masukkan, barulah kita jemur burung ciblek ini. Terserah ya mau di, mau ditaruh di bawah atau digantung. Kalau saya lebih memilih ditaruh di bawah saja. Nah seperti ini ya, kita taruh di bawah agar burung ciblek ini terbiasa dengan lalu-lalang orang banyak, agar si ciblek ini tidak takut dengan keramaian di sekitarnya. Untuk lamanya durasi penjemuran ini. Karena burung ciblek ini masih berusia muda, saya tidak terlalu lama ya menjemur burung ciblek ini. Biasanya, saya menjemurnya dengan durasi 1 jam sampai 2 jam saja, dari pukul 7 sampai pukul 8. Biasanya, saya sudah akhiri penjemuran kepada burung ciblek ini karena burung ciblek ini masih berusia muda dan belum kuat ya kalau dijemur terlalu lama kasihan juga nanti bisa berakibat fatal seperti itu ya sobat kicau tapi kalau yang kita rawat ini burung ciblek yang sudah berusia dewasa itu boleh kita jemur dengan durasi yang cukup lama ya semisal 3-4 jam penjemuran itu tidak masalah oke hal penting yang harus kita perhatikan berikutnya ialah makanannya Nah ini saya menggunakan fur halus yang banyak dijual di pasar-pasar burung ya atau di kios-kios burung Dan ekstra pudingnya ini saya berikan jangkrik 3 ekor dan ulat hongkong 3 ekor Biasanya untuk ekstra puding ini saya memberikan kroto dan ulat kandang ya Dikarenakan tadi di kios burung ulat kandang dan kerotonya habis maka saya hanya menggunakan jangkrik dan ulat hongkong Oke sobat kicau, jika dirasa sudah cukup penjemuran kepada burung ciplek, kita masukkan furnya ya sobat kicau. Kita masukkan kembali furnya dan extra foodingnya. Untuk fur ini mereknya bebas ya. Saya tidak merekomendasikan. Tapi fur yang saya berikan ini fur yang sudah saya aduk dengan beberapa merek dan ini ekstra pudingnya ya jangkrik dan ulat hongkong pemberian ekstra puding ini kita bisa berikan sehari dua kali pada pagi dan sore hari agar si ciplek ini lebih cepat berkicau maka untuk ekstra puding ini ada bagusnya ada baiknya lagi kita tambahkan kroto dan ulat kandang kita sediakan di cepuk ekstra pudingnya setiap harinya nah setelah semuanya sudah kita lakukan dalam merawat burung ciblek ini langkah selanjutnya adalah kita angin-anginkan burung ciblek ini di tempat yang nyaman agar si ciblek ini bisa berkicau oke sobat kicau segitu dulu ya tips yang dapat saya sampaikan dalam pertemuan kita kali ini jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa ditekan tombol like, komen, share, dan juga subscribe ya, Sobat Kicau, agar tidak ketinggalan video-video terbaru dan cara perawatan burung kicau lainnya dari channel ini. Oke, Sobat Kicau, sekian dulu ya, video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam Kicau Mania.